Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan rancangan peraturan daerah tentang penanggulangan wan pencegahan bencana kebakaran di Banjarmasin masih belum diparipurnakan, dikarenakan masih menunggu Kepala Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan nang definitif. Padahal raperda tersebut sudah selesai dilakukan pembahasan. Rancangan peraturan daerah tentang penanggulangan wan pencegahan bencana kebakaran di Banjarmasin masih belum diparipurnakan, dikarenakan masih menunggu Kepala Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan nang definitif. Padahal raperda tersebut sudah selesai dilakukan pembahasan. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV usai rapat paripurna jelang tengah hari Senin, 4 April 2022, memadahkan kada perlu menunggu Kepala Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan definitif bila ingin memparipurnakan rancangan peraturan daerah tentang penanggulangan wan pencegahan bencana kebakaran di Banjarmasin. Menurut Ibnu Sina, penetapan Kadis Damkar wan Penyelamatan masih dalam proses lelang jabatan, bahkan dipastikan dalam waktu dekat sudah ditetapkan. Ibnu Sina menambahkan, walaupun wahini Dinas Pemadam Kebakaran wan Penyelamatan dipegang oleh pelaksana tugas, namun struktur susunan keorganisasiannya sudah jelas, sehingga kada masalah bila raperda tentang penanggulangan wan pencegahan bencana kebakaran di Banjarmasin ini disahkan dalam rapat paripurna. Karena tanggung jawab PLT maupun kepala dinas mempunyai kekuatan hukum nang sama. Sebetulnya tidak harus menunggu definitif, sudah bisa. Karena sudah dilantik resmi kan, strukturnya sudah ada. PLT-nya kan ada. Nah, kemudian kalau menunggu definitif ya, menunggu paling seminggu lagi lah, karena proses lelang jabatan ini sudah selesai. Tinggal mungkin 1-2 hari ini disusun usulan untuk persetujuan di Komisi ASN. Nah, setelah itu kami akan umumkan. Biasanya memang tiga besar masuk, masuk tiga besar. Nah, nanti kewenangan dari kepala daerah untuk menentukan siapa yang akan dipilih. Nah, kemudian dari pansel, mereka mudah-mudahan 1-2 hari ini sudah menyelesaikan tugas ini. Jadi sebetulnya mau diparipurnakan sekarang atau nanti sama aja sebetulnya. Tidak masalah. Tidak masalah. Itu yang terkait dengan PLT lah. Ya. Karena dia punya tugas, punya kekuatan hukum yang sama dengan definitif, ya, definitif karena strukturnya sudah jelas, sudah dibentuk berdasarkan perda. Rancangan peraturan daerah tentang penanggulangan wan pencegahan bencana kebakaran di Banjarmasin ini nantinya akan mengatur barisan pemadam kebakaran dalam melakukan misi kemanusiaan, terutama dengan pengguna jalan lainnya.